name ra·rongacha, Jisu re·angchini paprangni gimin siaha. Banoba mongo toke siata, banoba name ra·e sia, banoba accident ong·e sia. Iare Isolni donsogimin sal ong·ja. Ong·chongmotja. Pangguani agana ong·chongmota. Ian ong·chongmotja. Dos dakesa bisongba sia. Name aro na·a Jisuko siaha ine bebe ra·ode miteko man·jajok. Kristian ong·sanaba nangjajok. Aro na·a ua torom, ua toromni agana dakgen, dakgipa toromni skigipa ine agana dakenga. Gimikni toroman Catholic-ba ong·jamaina, Baptist-ba ong·jamaina, ma gipin toromrangba ong·jamaina. Gimikan Jisuko manigipasa. Ma mingsanaba one ra·nabe, dakgipa toromni ine toniknabe. Gimikan Jisukosa manienga. Iade nang·ni angni mistake-sa. Ong·gija dakani giminsa ong·enga. Ua torom, ua torom, demna. Indiba gimikan Jisukosa mania. Pamongko maiba ong·gijana skia aganana uko ra·chakna man·jaiminga aganatjokode uara content creator ong·aijokna, content-sa tariengasajokna. Iade tangka paisana an·tangtangko mingsingatna dakenga ong·ja. Jegalenga, jekon an·tang ra·chakjana man·jaenjok, ong·gija nanggija skienjok, unode uan ra·chakna man·ja ong·ode, jegalsona nanggen. Government-ba maikoba namgija kamko ka·bora unode NGOs-na, an·ching public-rang, maiba jaengama, protest ka·jaengama, jegal jaengama, uan dake chachan da·o ra·chakna man·gija kattako jegalatenga. Ma·sijok? Uan unigimin ma·sie ra·bo, uie ra·bo, nachilchi chanchinabe ua chapri dake, chaprirangsa nachilchi chanchiming, indake daka. Indakemani mingsa ian aganatenga. A·gilsako salgini ka·mao donggipa pilak a·ao donggipa manderangna an salko somaiko donsoahana pilakna nimnode gimiknan ong·ejok. A·ao jeon a·ao ga·chate janggi tanggipa manderangna gimikna an. Ia nokba ong·jamaina knaloba bangreba be·angnaba donga. Gitile gitcholeba mande sinaba donga, banoba ba maiba ong·naba donga. Ua sal somai donsoani a·selsa gimikan ong·enga. Indiba ua kai sigiparangkode, kai sigipade kai sigipa uade an·tang gisik chanchina changchel jaimbani kai sigipa. Iko maiko donsoa minggen. Uade jara ong·gipa sandagiparangkode. Ma·sijok? Mai ong·gen a·gilsakode, a·rikbiani sal sokaode, jajreng be·engjok ang janggide, katijoken bachi. Da·ode nambejok, na·song gisik piljok, Kristoni an·chichi da·o chiugopi galjok. Chasong namen dingtangjok, a·gilsakde bon·aino. Dakgrik dinggrik garisa, janggi jama bon·angaigino. O a·gilsakde, dingtangjok salrangde. Mai ong·gen a·gilsakode, a·rikbiani sal sokaode. Jajreng be·engjok ang janggide, katijoken bachi. Da·ode nambejok, na·song gisik piljok, Kristoni an·chichi da·o chiugopi galjok. Mitelbea na·simangni chakchike nisoanina.